I vekpi in a damkim ciat dingin a lamen ing. Tuni-in a zong Pasian thu le late khatvei kikum kik ding hi hang. I nuntakna hun nunung ahih mah bangin a Pasian thu le la mah tawh tuni-in a kikum tangtang in a Pasian mah tuni-in a masuan in a ama thute a thuk theithei in a i kikup ding thupi mahmah hi. Tuni-in a kong teel thulu pen bang hiam cih leh daihna ngah dongin a hanciam cih thu tawh tuni-in gen ding hi. Hih daihna pen kisam mahmah hi. Ei Khristiante sung bangah hun nunung tak ciangin daihna kisam mahmah. Bang hiam cih leh leitung khantohna tawh kituak ahi zongin a leitungah mawtawte, innte a hoih nono, setvante, phonete a hoih nono om laitakin a i lungsim daih nading pen haksa mahmah hi. Tuate lakah i tate, i tute, ei mahmah zong nungta ahih manin a tua sungah i daih ding thupi mahmah a, tua kawmkalah hih galpa dawimangpa tawh i kidona zong daihna neitaka i kido ding thupi. Topa in a bang dana do ding a hong gen hiam cih pen Paul tung panin a hong gen a, hih Efesa lian 6 sung tuni-in a sinin a hih daihna ngah dongin a hanciam takin a hih galpa dawimangpa pen i do nading vai tawh kisai tuni-in a sim ding hi hang. Paul in a amah le amah bang kici hiam cih leh amah pen sikkhau tawh kikhih gam khat hi palai i cih tak ciangin a bangzah ta sikkhau tawh kikhih ta leh, kol sungah kikoih ta leh, thunginn sungah kikoih ta leh, aman hih a galpa pen do veve hi cih thu pen a lamdang mahmah thu hi a, ei galte nong mat khit tak ciangin amau do kik ding cih thu peuhmah pen leitung a om thei lo thu pen aman galte do veve in a bang galvante, Pasian piak bang galvante silh in a do hiam cih pen tuni en to ding hi hang. I siksan Topa kammal simna nei ni. Efesa lian 6, 16, 17na bang na gen hiam cih leh, tua banah dawimangpa hong kapna thaltang kuangte na sukmit nadingun lumpuak bangin upna na nei tawntung un. Sik lukhu khuk bangin hotkhiatna nei unla, Kha Siangtho in a hong piak Pasian thu pen namsau zat bangin na zang un ci. Dawimangpa thaltang i cih tak ciangin a eite thahnopna dawimangpa a hanciam mahmah, ama thaltangte pen a kuang thaltangte hi a, tua thaltangte pen i sukmit theih nadingin a Topa in a eite galhiam lum le temte a kisam bangbang tuni-in pia hi cih pen i theih nading hi a, tua banah hih Kha Siangtho i cih pen hun nunungah Thuciam Thakah nungtakte bangin a i muan mahmah Kha Siangtho pen a mawkmawk a ngah ding cih bang hi thei lo. Leilak hong a kikhuk mang a Kha Siangtho ngah ding cih bang hi thei lo. Thu ngenngen dingin a Kha Siangtho ngah ding cih zong hi thei lo. Bang hiam cih leh Paul in bang dana na gen hiam cih leh Efesa lian 6, 16, 17 sung bang na gen hiam cih leh Kha Siangtho in a hong piak Pasian thu pen, Pasian thu pen tuni-in namsau bangah i zat ding. Pasian thu lo peuhmah tawh Kha Siangtho nei cih dan peuhmah ki thei lo. Pasian thu i cih pen Lai Siangtho hi a, lang nih hiam namsau bangin a i zat tak ciangin a hih i galpa khut sung panin eite paikhia thei ding, i galpa pen en zo thei ding, galpa tungah en gualzawhna ngah thei ding hi hang cih pen tuni-in a a thak a i kitheisak kik a. Hih takah Paul in amah le amah sikkhau tawh kikhih gam khat i palai a cih tak ciangin a bang hiam? Hih Paul in a gennopna bang hiam cih leh hih Khrist le Satan kikal buaina, Jesu le Satan kikal a buaina pen hong gen ahi a. Lai Siangtho mun sim ni ci leng Efesa lian 6, 11 pan 13 sungah a gen mah bangin a dawi gilopa geelnate langpan ding le kha gilote langah dingin hawlkhiat dingin Pasian in ama sawltak nasemte kiangah a leitang tungah kiptakin a din zawh nading ci maw? A leitang tungah kiptakah i din zawh nading, dawimangpa i dona Pasian i phualah hoihtak i din zawh nadingin Pasian in ama kidalna galvante a nasemte tungah hong pia hi. Eite kidal nading i lum i ci a, Jesu, Jesu i ci hangin a Topa in a tua Jesu i cih pen amah a lianpi a i mu hi in a, tua sungah a sap ci mai ni in a, a neuneu a koi banga kiging ding hiam cih pen strategy, eite in koi banga do ding cih pen i hong gen suk a. Hih Efesa sungah a gen nop pen bang hiam cih leh tua lum galvan cihte pen kisam. Tua manin a Jesu nei i cih tak ciang tua galvan nei ding cihna hi pah hi ve. Kimot nei thei lo hi cih pen tuni-in a i tel mahmah ding thupi a. Eite in a tua galvan zang ding. Bang hiam cih leh tua i galpa dawimangpa zawh theih nadingin a Topa in a eite galvan guan nuam a, tua galvan pen hoihtak na zat theih kei leh nang koi bangin a na galpa zo ding na hiam cih thu ahi hi. Tuni-in a dawimangpa in a tactic ci-in a a tuamtuam strategy, khangnote zawh theih nading, naupangte zawh theih nading, uliante zawh theih nadingin a thu tampi tak, thu le la tampi tak pen leitungah hong phuang ta. TV ahi zongin a, YouTube ahi zongin a, phone ahi zongin a, tuamtuam mate, mite lungsim a zo thei dingin a dawimangpa in a pen i theih loh kal a na hong sem ta ahih manin, tua sungah in dawimangpa i zawh theih nading pen bang kisam hiam cih leh well equipped with this armor. Hih hong piak galvan pen hoihtak i zat theih ding thupi. Topa in hong pia na zat theih kei leh nang bang cih ding cih pen thupi a. Hih galvan i zat tak ciangin a ei kia tang zat theih cih hi lo. Ei pen Pasian i galkap, Christian soldiers, the soldiers of Christ. Pasian i galkap cih pen khat bek in a do cih bang om thei lo. Tuni a kisam mahmah pawlpi sung mahmah zong pen khat kia in a do cih bang piang thei lo ahih manin ah Pasian in ah ama i pawlpi pen ama zi banga hong neih ahih manin ah tua pawlpi sungah mi tampi tak, ama nasem tampi tak om i hih mah bangin ah tua ama nasemte in ah galkapte i hih mah bangin ah tua i gal i zawh theih nadingin ah tuni a bang kisam hiam cih leh believers present a united front against the enemy. Kithutuak takin ah, kipumkhat takin ah tua i galpa i do ding pen thupi mahmah hi. Bang hang hiam cih leh tuni in ah i captain, hong makaihpa pen Jesu hi a, tua ahih manin ah tua Jesu captain pen en hoihtaka pawlpih ding, khat kian pawlpih. Pasian tawh kei kinai zaw ing, no kinai kei uh teh ci a, mi tawh kipawl thei lo a, Jesu tawh kipawl cih bang zong om thei lo. Maw, tuni in ah gal do ding ahih manin ah i kappih ding mite, Christian dangte tawh zong i kipawl theih kul. Pasian thu umte tawh, biakinn khat sungah Pasian gal do ding ahih leh biakinn sungah a om khempeuhte kithutuak taka, ki-it taka i om kei leh tua i galpa pen cikmah hun a zo ngei lo ding, tua banah Jesu zong i captain hong hi ngei lo ding hi. Bang hang hiam cih leh Jesu in ah a kithutuakte bek i captain ahih mah bangin ah tuni in ah ei biakna sung khawngah i kilemkhol kei leh maw, Jesu pen captain ni a hong om ngei lo ding ahih manin ah, hong om ngei kei leh eite cikmah hun a khantohna om lo ding cih thu hi pah a. Tua manin ah eite in ah i kigawm khop a gal i do tak ciangin ah a sawt lo a Topa in ah eite i ngaklah mahmah tua gualzawhna pen hong pia ding hi cih pen hi tak Hebru lian 10, tang 10 le tang 3na sungah siangtakah hong gen ahi hi. Tua manin ah Pasian i galkap honte i cih pen ei Khristiante i hi a, Roma lian 13 tang 10 le tang 2na sungah bang na gen hiam cih leh, zan khuamial bei dek ta a, sun khuavak hong tung dektak ta hi. Khuamial sunga gamtatna khawlin khuavak sungah na zatte zangta ni ci-in ah hi takah Roma lian 13 tang 10 le tang 2na hong gen ahi. Khuavak hun hong tung ding hi ta. Khuazing hun pen sawt mahmah ta, dawimangpa hong uk sung pen sawt mahmah ta, tuni in ah khuavak sungah eite in ah Pasian tawh i kipawl ding hun hong hi ta ahih manin ah, hih Pasian tawh i kipawlna ah khuavak sungah i zat ding Pasian i khuavak galvan i cih pen tua hi ve. Dunglam ah i sin khuavak galvante tuni in ah i zat kul. Khuazing sungah i zatte kizang thei lo. Khuavak galvante zang in ah eite in ah Pasian tawh kipawlkhawm, tua khuavak sungah Pasian tawh pangin ah i dawimangpa pen i gualzawh kul hi cih pen hi tang gen ahi. Pasian i galvan i cih tak ciang Paul in bang na gen hiam cih leh, nidangin ah Roma-te i galvan zat dan, Roma-te i galvan zat dan tuamtuamte tawh aman mite tel theih nadinga hong gen hi a, i theih dia bang hiam cih leh, Paul in ah tua galvante pen i theih bek tawh hi thei lo. Lai Siangtho sungah tua galvante zang un ci. Paul in ah bang na gen hiam cih leh, put on, kisuan unla. Paul in ah bang hih ding deih hiam cih leh, be strong ci-in ah hat un, hatna i neih kul a, tak ciangin ah silh ding. Tua khit tak ciangin ah nang hih zo ding cih lametna tawh Pasian lamah pangin tua i galpa pen i gualzawh ding thupi hi ci-in ah hi tang gen ahi. Tua bangah Pasian in hong piak hih galvante i silh tak ciangin gualzawhna tawh Satan i gam i lak sawm tak ciangin hih Topa in ah bang ama gam kek in ah dawimangpa gam khempeuhte gualzo taka i lak theih ding thupi hi. Bang hang hiam cih leh Topa in ah tuni in ama i zi ding, ama hong kitenpih ding ahih manin ah, ama pawlpi sungah mi tampi tak om i hih manin ah, tua mi tampi takte sungah zong, tua galkap vive i hihna sungah zong ei i rule tek, ei i hih theih tek tawh i pan theih ding thupi. Mi pawlkhatte in taih ciang thei ding, mi pawlkhatte in a hoih nono, idea hoih nono tawh Pasian thuthuk nono zong thei zaw ding. Mi pawlkhatte in amau siamna tawh, amau i theihna tawh Pasian adingin ah pang thei hi a. Tua mah bangin ah Roma galkapte in zong amau i siamna tek tawh amau i gam adingin ah a pan mah bang, tuni in ah zong ei Pasian zi, Pasian i pawlpite in ah ama lamah pangin ah gal i do kul hi. Tua bangah gal i do nadingah bang kisam hiam cih leh, Kha Siangtho tawh kipawlna, united by the Holy Spirit, Kha Siangtho tawh kipawl theihna kisam a, Pasian in ah eite Kha Siangtho tawh i kipawl tak ciangin ah a hoih pen in ah hong bawl a, eite pen gal do dingah hoih takin ah hong panpih a. Hi takah Ezekiel lian 37 neu 10 sungah bang na gen hiam cih leh, nasia takin a lian mahmah galkap ci-in ah Topa in ah eite pen hih zahta in ah panpihna hong nei a, Pasian in ah eite pen gualzawhna hong pia ding a, ama i galkapte i hih mah bangin ah i captain pa in ah hong makaihna i zuih nak leh gualzawhna kingah ding hi cih pen hi tangah gen a, victory comes when we act in cooperation with one another. Gualzawhna i cih pen ei Pasian tate a kici khempeuhte in ah i sepkhop a, lungkituak taka, ki-it taka i sepkhop tak ciang pen ah gualzawhna hong om ding hi cih pen hong gen ahi hi. Pasian sungah i hih theih bangin panna munmun ah kuamah kigensiatna ahi zongin ah, kuamah mi dinmun khat, mi i omna mun khat kihazatna om lo a, Pasian adingin ah kipuah in ah khat le khat kiniamkhiat taka kipawlkhopna tawh na i sep kei leh cikmah hun ah hih i galpa pen zo ngei lo ding hi hang ci-in ah i tang gen ahi. Laisiamte khat in koi bang a gen hiam cih leh, "An army in battle would become confused and weakened unless all work in concert," ci. Hih galte i do nadingah eite in ah Pasian galkapte i hih mah bangin ah, tua sungah eite in ah kipawl theihna i neih loh a, khat le khat kitelkhialhna i neih leh gal do nadingah bangci do ding hiam cih pen tel lo ding hi hang. Ei galkapte in ah ei i theihna, ei i siamnate, ei i idea-te lakha in ah Pasian adingin i theih zahzah khat le khat kipanpih na i sepkhop ding kisam mahmah hi ci-in ah i tang gen ahi. So the soldiers of Christ must act in harmony ci. Ei Pasian i galkapte i hih mah bangin ah eite thu kituak taka na i sepkhop ding hi ci-in ah hi tak gen hi. Union is strength. Kipawlkhop theihna in ah hatna hi. Bangzah tak in ah Seventh Day Adventist i zong na Christian kum 100 bang, kum 50, kum 30 bang na hi zongin ah, tuni in ah na Christian pihte, na siate zong, na pawlpi mite tawh na kipawl theih kei leh tua na biakna sungah hatna le lametna om lo hi cih pen hi takah siang takah hong gen ahi hi. I theih mahmah ding a bang hiam cih leh tua i Topa Jesu pen i captain hi a, ama nuai-ah na i sepna ah ei khat le khat kilungtuak cih tak ciang bang, i captain pan ah ei teng khempeuh kipawl theih nading thu tampi tak hong pia khin in ah, ahi hangin ah ei teng i kipawl theih nading a thu hong piak hangin ah ei teng i kipawl theih kei leh a khiatna pen bang hiam cih leh i captain pa Jesu i thumang lo vive hi hang cih thu pen tuni in ah a thakin ah hong theisak ahi hi. Galkapte vanzat tuamtuam pen om hi. Galdo tak ciangin ah amau i vanzat tuamtuam om hi cih pen a Paul in ah hong gen khin hi. Korin nihna a lian 14na sung bang na gen hiam cih leh, kote zat galdona hiam pen leitung gal hiam let hi lo a, galte panmun phualpi a susia zo ding Pasian gal hiam khauhte ahi hi ci maw. Leitunga gal hiam i muhte hi khol lo, nuclear bomb te, taihlein te zongin ah galvanlengte hi lo in ah, tuni in ah eite i let ding, mate, Pasian i galvante pen na khempeuh a susia zo. Leitungah galvan i muan mahmah ten zong na khempeuh susia zo tuan lo. Ahi hangin ah tua Topa hong piak galvan in ah na khempeuh a susia zo gal hiam pen Topa in ah pia khin hi. A susia zo ding tua galvan khempeuh Topa in pia khin. Dena i sim mah bangin ah Kha Siangtho zat theih nadinga a yi i chin, tua a thahat mahmah Kha Siangtho i zat theih nadinga dena i gensa mah bangin ah Pasian thu mahmah pen lang nih hiam namsau bangah i zat theih ding pen thupi mahmah hi. Pasian thu le la namsau bangah na zat theih kei leh Kha Siangtho pen a zang thei ding peuhmah kilamet ding thu om lo hi ci-in ah hi tang gen hi. Efesa lian 6:14 sungah bang thu le la tawh hong gen hiam cih leh thuman le cihtakna hong gen lai a, tua ahih ciangin kawng gak bangin thutak zang unla, awmdal bulh bangin thuman zang un. Thuman thutak pen kisam mahmah. Awmdal dal kei lecin galten hong kap leh na awm kha leh pen si pah ding. Galte kapna pana na sih loh nadinga bang kisam hiam leh thutak zang ding kisam. Awmdal bulh ding pen bang hanga kisam hiam cih leh, hih i awm i cih pen thupi mahmah. Roma galkapte bangin ah hih a awmdal uh pen thupisak mahmah a, bang hiam cih leh thaltang ahi zongin ah, teipi ahi zongin ah hong pai tak ciangin ah tua awmdal a bulhte in ah teipi le thaltangte i a lauhuaina pana kidal thei. Tua mana sihna pana kidal thei ahih manin ah, tuni in ah hih thuman thutak pen i awmdal banga i zat kei leh, thuman thutak i theih khol kei leh, i galdona ah eite in mah thuak zo lo ding. Tua teipite thaltangte hong pai tak ciangin i awm hong kha leh ei si ding ahih manin, awmdal i cih pen Pasian thuman thutak hi a, tua khit tak ciang kawng gak cih tak ciangin ah i bombi, galdo tak ciangin ah i bombi khawng kia dihdih leh pen piang thei lo ding ahih manin ah, tua banga hoih taka kawng gak bangin ah thutak i neih ding, gak ding cih tak ciangin ah bang thutak tawh eite om sitset ding cihna ahi hi. I gensa mah bangin ah galdo dinga na kipat tak ciangin ah puan hoih tak na silh kul. Na ut banga nang silh thei lo. Tua galvante na silh tak ciangin ah na pheituam om ding, na awmdal om ding, tuate hoih taka a kol lo in ah hoih tak khih sitset kul in ah gal na do kul a, tua bangin ah hoih tak gak sitset lo a na pheituam khawng kol ding, tak ciang na awmdal khawng kol leh pen gal na do tak ciang tuate in ah na lungsim hong nawngkaisak ding hi ci-in ah hi takah hong gen ahi hi. I cihnopna bang hiam cih leh, tua na puante na bombite hoih taka gak lo a hih lecin, tem khawng bang khawng na sat tak ciangin ah na sat dan lem lo ding. Tak ciangin ah na tem satna khawngah nang le nang khawng zong kisat kha thei hi cih pen hi tak gen ahi hi. Tuni in ah thuman thutak i neih a, i awmdal dal a, kawng gak hoih tak gak sitset a, a kifit sitset a, bangmah hong nawngkaisak zo lo ding, hong nawngkaisak thei lo ding, na lungsim hong nawngkaisak thei lo ding in ah tuni-in ah hoihtak na gak sitset kul a, Topa Jesu Khazih in ah ama i thu le late pen hong pia khin, Lai Siangtho sungah na khempeuh hong pia khin a, hihte pen thuman thutak hi a, tua manin ah Johan lian 14 tang 6-na sungah bang na gen hiam? Kei pen thuman thutak hi ing. Tua thuman thutak tawh hoihtakin ah foundation hoihtak a note in ah na kilam kei uh a leh khantohna nei lo ding hi uh teh ci. Thuman thutak i cih pen thuman thutak awmdal le thutak ahi kawnggak i gak sitset ding pen thupi mahmah a. Jesu nei ing i cih tak ciangin ah bang hiam cih pen tulai mi tampi takte in kithei lo. Jesu nei ing, Jesu nei ing cih tawh a lungkim mi tam mahmah. Jesu nei ing na cih tak ciang bang ci? Thuman thutak neihna. Thuman thutak na neih theih nading a bang ci? Thuman thutak na sim kul a, Lai Siangtho hoihtak na sim kul a, Pasian thu hoihtak na tel a, kha an hoihtak a na nek kul hi. Kha an hoihtak na nek kei leh nang i kha khantoh nading khat zong om lo hi cih pen hi tak a Paul in ah siangtak a hong theisak ahi hi. Awmdal i cih pen bangzah ta a kisap lam pen i theih khitsa hi. Hih awmdal hoihtak dal kei lecin temte zong, thalte zong in ah, teipite in ah nang khawh ziau thei ding ahih manin ah, tua takah nang i lungtang, nang i theihna, nang i lungtang pen bel hih na awm sungah om ahih mah bangin ah, tua na awm hoihtak na dal kei leh na lungtang kha leh cikmah hun in ah nang galzawh nading ngiat om nawn lo hi. Tua manin ah Topa Jesu in ah tuni in ah tua na awm dal theih nading, tua na lungtang, Pasian na it theihna, Pasian na ngaihsut theihna, na lungtang pen hoihtak na dal ding pen Topa in ah tuni in gen ahi hi. Topa in ah tuni in ah ama i hoihna, ama i diktanna pen tuni in ah eite hong pia a, tua diktanna hong piak hangin ah eite pen i kha si nawn lo ding a, tua diktanna i neih tak ciangin ah Topa hangin ah eite na khempeuh kicing hi a, diktanna i neih tak ciangin ah Topa hong piak galvan hi zong, Topa hong piak Kha Siangtho hi zong in ah eite in ah a nei thei ding hi pan i manin ah, tua diktanna, righteousness, diktanna in ah eite pen na khempeuh hong picingsak in ah, Pasian tawh kizop theih nading zong hong ngaihsunsak thei in ah, tua diktanna i neih hangin ah Pasian in ah eite pen kha sih theih nading pan a hong gumkhia hi cih pen tuni in ah i theih ding pen thupi mahmah hi. Hih righteousness i cih, diktanna i cih pen thuman thutak mah hi a, tua thuman thutak le diktanna i cih pen kibang a, Pasian i diktanna a neite in ah ci maw, Efesa lian 4:24, Efesa lian 5 tang 9-na sung mah holiness and goodness, sianthona le hoihna pen i neih ding thupi hi. Tua mah tu hun a mi Khristian tampi takte in ah, Pasian i diktanna ngah khin ing, diktanna ngah khin ing ci in ah i gen bek hi in ah, sianthona le hoihna i neih kei leh tua diktanna pen nang a hi nai lo hi cih zong tuni in ah Paul in ah siangtak in gen ahi hi. Pasian i diktanna i cih pen Pasian i hong kepna, ama mi i hihna a hong kepna hi a, tua pen Pasian kiang pan i ngah hi a. Tua manin ah eite in ah tua Pasian diktanna a ngahte in ah sianthona le hoihna nei a, tua diktanna neite in ah mi tungah zong justly, thuman takin ah na sem ding, thuman thutak takin ah mi tawh zong kizom ding hi cih pen hi tang gen ahi hi. Tua khit tak ciangin ah hi a lungdamna thu ah kilemna pen thupi mahmah. Mi tampi takte in ah tu hun tak ciangin ah lungdamna thu sang vive. Lungdamna thu, piangthakna, mate Kha Siangtho neihna ci in ah pawlpi khempeuh ah kigen a. Ahi hangin ah hih lungdamna thu ah kilemna om hiam, daihna om hiam? Tulaitak bang pawlpi tampi takte ah daihna om lo. Pawlpi khat le khat kikhen. Pawlpi khat sungah mi hong tam pian leh 200 300 bang om le pen, a diakdiak in ah ei Zomi sung bang pen kilemna pen tawm semsem. Sia khat hong tung leh pawlpi khat hi zel cih dan. Hi in ah i cihnopna bang ci a, tua lungdamna thu ah pen kilemna om hi. Pawlpi sungah tua lungdamna thu i neih taktak leh kilemna om a, khat le khat kithuaksiamna om ding, khat le khat kizahtakna om ding, khat le khat kigensiatna om nawn lo ding, khat le khat ki-itna om ding hi. Lungdamna thu cih pen kikhenna hi lo. Lungdamna thu cih pen kihuatna hi lo. Lungdamna thu cih pen pawlpi kikhenna hi lo. Lungdamna thu cih pen khat le khat kigensiatna le kimuhdahna hi lo hi cih pen Paul in ah hi takah hong gen sitset a. Tuni in ah pawlpi sung, Khristian sungah, Topa sungah a pangkhawm ding, Topa galkapte i cih tak ciangin ah kilem lopi, ki-uitui lopi, pawlkhat in ah thatang kigawmkhawm in Pasian a dingah i pankhop theih kei le pen tua hong makaihpa, i galkap mang Topa Pasian i hong thupiak pen en a mang lo i hih manin ah Pasian i makaihna sungah om hi kici thei lo. Tua mah tuni in ah kilemna khong i neih khol kei leh, ki-itna khong i neih khol kei leh i zuaupi, mate leitung thu tawh bel, ei pawlpi ciat ah bel kilem kha mah ni. Ahi hangin ah midang tawh kilem lo, midang tawh na semkhawm thei lo cih khit limlim tak ciangin ah nang pen tua hong makaih ding, tua i galkap mangpipa Jesu tawh kizom thei lo hi teh cihna hi lel hi cih pen hi takah siangtakin ah Paul in gen ahi hi. Paul in ah hih kilemna koi bangin piangsak thei ding hiam cih pen hi takah galsimna thu tawh hong gen a. Ei pen galsim ding mite, Pasian mite i cih tak ciangin ah Pasian in gum khin, Pasian in a sisan tawh eite hong sawp siang khin in ah, eite pen a hau ding, a khangto ding, a cidam ding, halleluiah cihcih bek tawh a piang hi lo. Pasian in ah tua bangah a hau ding, a khangto ding le nopsa ding in ah an lim nono, a hoih nono bulh ding, a hoih nono silh ding ah Pasian in eite Khristian hong piangsak hi lo. Gospel thu pen tua bangah nopsak nading hi lo. Gospel thu i cih pen bang hiam cih leh, it is true that we live in a war. Ei pen galdo dingah Pasian in ah a galkap dingah eite hong man hi mawk hi cih pen Paul in hong theisak hi. Tua pen hih galkap ding i cih tak ciangin ah nang Satan lamah pang ding maw, Jesu lamah pang ding, kitelcianna na neih kul a, Satan lamah i pan kei leh Jesu lamah pang ding ahih manin ah Satan gal hi hang cih pen hih tang gen a, dawimangpa lam ah a pangte tawh ei gal kisim ding hi ta ahih manin ah, tua dawimangpa lamte in ah ei hong zawh theih loh nading a, tuni in eite i kipawl a, khat le khat ki-it a, tua i Topa Pasian, i galkap mangpa, thu hong piapa i thu i man kei leh dawimangpa i gal, dawimangpa thang sungah cikmah hun a suakta ngei lo ding hi hang cih pen hih takah Johan lian 16 tang 30 le tang 3na zong siangtang gen ahi hi. Tua mah tuni in ah dawimangpa in eite pen snatch, eite hong gu nuam, eite hong la nuam. Tua manin ah tuni in ah Pasian in ah tua hong guk theih loh nading, dawimangpa in eite hong zol theih loh nading ah hih galvan teng pia a, Pasian thu le la neih ding, tua gospel ahi tua daihna kilemna i neih kei leh, gospel thu nei hang ci-in ah i kilem khol kei leh, gospel pen bang gospel hiam cih hi pah ding, dawimangpa i gospel hiam khat hong hi ding ve. Gospel nei ung, Pasian thu le la gen ung ci-in ah gengen sam, i biakinn, i pawlpi ciat a gengen sam ahi hangin ah, a lama pawlpite tawh kilem lo, hih lama pawlpite tawh kilem lo, kitawngtawng cihte khawng zong pen bang gospel hiam ci-a i ngaihsut kik ding pen thupi mahmah hi ci-in ah hih ta Paul in gen ahi hi. Pasian sungah i om tak ciangin ah hih takah bang na gen hiam cih leh, Efesa lian 6:15 sungah mate, kithawi a khedap bulh bangin lungdamna thu a hilh dingin kiging un ci ve. Tua manin ah hih i galkap ding pen bang hiam cih leh, hih lungdamna thu gen ding pen eite nasep hi a, tua lungdamna thu i gen tak ciangin ah Satan i gam pen a neusak semsem hi a, mate, thu um mite tampi tak hong om tak ciangin ah Satan gam pen a neu semsem ding ahih manin ah tuni in ah tua lungdamna i neih leh, tua gospel i neih leh kithawi in ah khedap, Pasian i hong piak khedap bulh in eite i om a, tua lungdamna thu pen i muhmuh peuhpeuh tungah hawmsawn in ah tua pen i puan ding pen i galkapna hi ci-in ah hih ah Paul in ah hong gen ahi hi. Tua bangah lungdamna thu na gen tak ciangin nang tua daihna le kilemna pen mite tungah puak hi teh ci-in ah hih tang gen ahi. Rome-te hun lai zong amau gal a kap uh tak ciang mi that, gal a sim uh tak ciang mi that, thau tawh kikap lum. Tua bangin ah Topa in ah mi that nading a eite galkap hisak lo a, eite pen bang hiam cih leh mite encourage them to switch sides ci. I cihnopna bang hiam cih leh, eite galkap dan pen bang hiam cih leh, mi kiangah pai in ah tua lungdamna gospel te gen in ah, dawimangpa kiangah na omna panin ah hih ah Jesu hong bawlpa, hong piangsakpa, hong itpa, hong tankhiatpa kiangah hong pai in ci-in ah eite in ah amaute itna tak tawh i gen ding pen gospel of peace, mate, lungdamna thu ah kilemna thu pen amaute tung i gen ding a Pasian in ah tuni in ah hih teng sawl hi. Hih Ephesians sungah hong gen nopna bang hiam cih leh, tua kilemna, tua gospel kilemna pen, tua Jesu Khazih kiang pana hong pai tua gospel, Jesu Khazih mahmah pen i tangko ding le, eite responsibility, tua lungdamna thu, Jesu i thu i tangko nading pen eite i mawhpuak hi ci-in ah hih takah hong gen ahi. Efesa lian 2 tang 14 sungah bang na gen hiam cih leh, eite kilemna Jesu in ei a hong khenkham khuapi kulhte satkham hi ci maw. Tua manin ah kilemna Jesu tuni in ah i pawlpi ah i neih leh, tua i kilem lohna kulhpi khempeuh hong sattansak ding, hong vatmaisak ding hi. Tuni in ah khat le khat i kilem zawh nai kei leh tua Jesu in ah ei lakah na hong sem nai lo hi cih thu hi. Jesu in ah ei lakah na hong sep taktak leh, Jesu in ah ei sungah ei lakah na hong sep ding i deih leh tua kulhpi, kilem lohna, ki-elna, mate, kihuatna, tua kulhpi khempeuh bei ding hi ci-in ah hih ta Efesa lian 2:14 sung kiat a. Tua khit tak ciang Efesa lian 2:15 sungah bang ci a, Jesu in hih kilemna pen ama sisan tawh a lei khin hi ci. Jesu in ah hih kilem nading pen hong pia khin, a sisan tawh hong pia khin ahih manin ah, tuni in ah bangzah ta Jesu sang hang, Khristian hi ing na ci hangin ah kilemna thu na deih nai kei leh, na vengte ahi zongin ah, pawlpi dangte ahi zongin ah, na innkuan, na pawlpi, na nu le na pa ahi zongin ah, na relatives, mate, na suimiu te tawh kilemna na deih nai kei leh, tua sisan, Jesu hong buak sisan pen nang a sang nai lo hi teh, nang tungah tua sisan pen hong tung nai lo hi cih thu takah Paul in ah siangtak in gen ahi. Efesa lian 2:17 sung bang na gen lai hiam cih leh, hi. Jesu in kilemna, lungdamna thu a tangko khin hi. Jesu in a kilemna thu a tangko khin. Tuni in ah nang kilemna na neih kei leh, na unau sanggamte tawh kilemna na neih nai kei leh, tua Jesu in tangko kilemna lungdamna thu pen nang a sang nai lo hi pah nai ve. Tua manin ah tuni in ah kingaihsun ni, pawlpi sungah i om zong kum 50 i sam kang ta, kisi ding hi ta. Tuni in ah ahi lo thu khat tawh kilem lo, ahi lo thu khat tawh ki-awh tantan kei cih khong, ahi lo thu khat tawh khat le khat kisimmawh, khat le khat kilem lo cih khong. Ka cihnopna bang hiam cih leh, kilem loh a thuak zong om mah ni. Ahi hangin ah Jesu na neih leh tua a thuakten zong hong hihte tungah thukna nei lo in ah itna mah tawh kipawlpih nopna lungsim na neih kul. Tu in ah mi a tamzaw in bang ci a, tuate in hong bawlsia, tuate in bawlsia ci in ah kingeksak kei a ei. Kingeksak in ah, tuate in tua cih, tua cih, tua cih, tua i kingeksakna tawh kingeksak semsem in ah, ci mai ni in ah kingeksak in ah mi in hong hehpih ding, ahih kei leh Pasian in hong hehpih mahmah inteh ci ta, mi hehpih ding bekbek thuak nuam a, tua banga om in ah, ahi hangin ah tua hong bawlte tungah zong itna lak lo. Tua hong bawlte zong en nuam lo, tua hong bawlte zong mi lakah zong hopih nuam lo, tua hong bawlte mi lakah zong itna lak nuam lo i hih leh nang zong tua hong bawlte tawh kibang hi lo ne. Tua manin ah Pasian i itna, Pasian i sisan, Pasian i hong piak tua kilemna, Jesu in na khempeuh, tua khempeuh hong pia khin a, tuate na san taktak leh mi in hong bawlsia zong. Mate, hia Paul in bang ci, sik tawh a kikhih kei palaipa, sik tawh kol tawh a kikhih kawma Pasian nasempa hi ing a cih mah bang a. Tuni in ah kuakua nang hong khih ta leh tua Pasian nasep ding, itna na khah ding pen nang khah ding. Kuaman hong it kei ta leh phamawh lo. Mate, kuaman in nang thu hong sim kei ta leh phamawh lo. Nang pen Paul uh bangin ah hong kikhih mah ta leh, mate, hong kithah sawm mah ta leh, Paul uh in ah a itna khah teitei, tua gospel thu pen mi lakah puak teitei hi cih pen tuni in ah i tel mahmah ding. Kingeksak lo ding. Maw, Khristiante kingeksak lo ding. Mi in tua cih, mi in tua cih ci a, tua cih ci a, kingeksaksak zong kul lo. Bang hang hiam cih leh Jesu sungah tha khauh ding in ah tua hong it lote it kikna tha pen na neih kul. Tua hong simmawhte simmawh lohna tha na neih kul. Mate, tua hong gensiasiate gensiat lohna tha na neih kul. Tua bang na neih kei leh nang zong a kibang hi lel e maw. Tua hong simmawhmawhte tawh zong a kibang. Tua manin ah ei pen baby hi nawn lo. Jesu sungah eite naungek hi nawn lo. A picingsa gal sim ding a Topa in eite tuni hong sap ahih manin ah, tuni in ah mi hong bawl tawh eite lungkiat nading thu om vet lo. Mi in tua bang hong bawl leh nang a hoih zaw a na bawl ding. Jesu in ah zong a hoih zaw a a thuk mah bangin ah, Jesu in hong buaksa sisan tuni in ah nang na san leh nang galte zong na it zawh kul hi cih pen hi a, Efesa sungah hong gen hi. Efesa lian 4 tang 3 sungah bang na gen hiam cih leh, kilemna a kip theih nadingin kipumkhatna kisam hi. Topa in ah kilemna thu gospel hong puak khin. Tuni in ah tua thu na kipsak leh kipumkhatna na neih theih kul. Na unau sanggamte, na pawlpite tawh ki-itna na neih kul, kipumkhatna na neih kul. Tua bangah ki-itna, kipumkhatna le khat le khat kipawl theihna na neih kei leh tua Jesu in puak kilemna pen nang a sang nai lo hi pah lel hi teh cih pen tu-in ah Paul in hong theisak hi. Paul i cih pen kikhih, kisimmawh, thung sungah kikoih, khau tawh, sik khau tawh a kikhih gospel thugenpa hi a cih mah bangin, tuni-in ah nang kikhih khih ta leh, hong kisat ta leh zong tua lungdamna thu pen nang mi na gen a, mi na zot ding pen, mi tungah tua lungdamna thu, itna na khahkhiat ding pen thupi mahmah hi ci-in ah hi Paul in gen ahi hi. Efesa lian 6, 15 sungah bang na gen hiam cih leh, kilemna lungdamna thu a tangko dingin a baihsa in om den in. Tuni-in kilemna gospel, Topa Jesu sisan, Topa hong itna, Topa hong hotkhiatna khempeuh tua lungdamna thu pen a tangko dingin a nang a baihsa om in. Tuni-in ah nang tua khempeuh tangko ding cih tak ciang bang hiam cih leh, tua bangah loudspeaker tawh awng ne, Jesu in a it ei cih thu hi lo. Tuni-in ah tua lungdamna thu tangko cih tak ciang hong it lote, hong bawlsiatte tungah na it kik theihna, hoihtak na hopih kik theihna, mate, hoihtaka itna na lah kik theihna pen tua lungdamna thu tangko hi lo le. Mate, tua Africa gam a pai kul se kei, Egypt gam a pai kul se kei, tua America zong a pai kul kei, koimah Nagaland a zong pai kul kei, tua India, Pakistan a zong pai kul kei. Tuni-in ah nang tawh a kinai, thukham sawm ah pen Pasian na it mah bangin ah na lawmte zong it i hi mah, nang tawh a kinai pen nang i mission field ahi ve. Tuni-in ah na mission field pen bang hiam cih leh Africa hi masa lo. Tuni-in ah na mission field pen na unau sanggamte tawh na ki-it kei leh, tuni-in ah ki-it masa, kilemna bawl masa in tua pen na mission field hi. Tuni-in ah na mission field pen tua Africa khawng, Ethiopia khawng hi masa lo. Tuni-in ah na mission field pen na unau, na sanggam, na nu na pa tawh na ki-it kei leh, pawlpi khat tawh na ki-it nai kei leh, tuate tawh na ki-it nai kei leh, tua takah kilemna na bawl kei leh, tua nang mission khawng, tua Africa mission sum teng khat na khakna khawng tawh tua Pasian i itna le kilemna a ngah zo ding kisa ken. Tu-in ah Pasian deih pen nang tawh kinai penpente tawh ki-itna, tua lungdamna thu a sang na hih leh lungdam takin ah khut kilen in ah tu-in ah ki-it phot in cih pen Jesu in ah tuni-in ah ei hong deih hi. Tuni a i nuntakna pen Jesu in ah tua galvan khempeuh hong pia khin. Ki-it theih nading galvan teng pia khin. Jesu in na khempeuh hong pia khin. Tuni in ah nang zang ding maw, zang lo ding? Nang zang ding maw, zang lo ding? Na zat kei leh tua lungdamna thu pen nang a sang nai lo hi teh, ci takah siang takah hong gen ahi hi. Tuni i nuntakna Pasian in upna, hotkhiatna le Pasian kammal hong pia khin. Tuate tungah a kicing takah Topa'n hong pia khin hi. Efesa lian 6, 16, tang 17na sung bang na gen hiam cih leh, tua banah dawimangpa hong kapna thaltang kuangte na sukmit nadingun lumpuak bangin upna na nei tawntung un, ci maw. Dawimangpa hong sukna vive ve. Na it theih lohna, na hopih theih lohna, dawimangpa i thaltang, dawimangpa i sukna vive hi. Dawimangpa i kapna ahi ve tuate pen. Dawimangpa in thal khong tawh nang kap lo ding, thau khong nong leng khol kei inteh. Ahi hangin ah tua na hih zawh lohna pen dawimangpa thalte ve. Tua manin ah tuate panin ah na kidal theih nadingin nang hoihtakin ah Pasian thu tawh na om theih nadingin ah lumpuak bangin ah na kidal kul, na kidal kul. Bang gen lai hiam cih leh, siklukhu bangin hotkhiatna nei unla, Kha Siangtho in hong piak Pasian thu pen namsau zat bangin zang un. Siklukhu bangin hotkhiatna. Tua siklukhu bangin a hotkhiatna. Mate, min tawm hong hih leh thuak zo lo na hih leh pen siklukhu nei lo na hi. Mate, thaltang hong pai ta leh zong siklukhu hong kha peuh leh nang bangmah thuak lo ding. Min bangzah ta hong gensia mah ta leh, min bangzah ta nang kiat nading bawl mah ta leh, nang siklukhu tua hotkhiatna na neih leh na lo ding hi lel. Tua manin ah tuni in ah siklukhu na neih kei leh bel min tawm gen leh na lu na pah ding. Min tawm hong ci leh na sa ding. Min tawm hong ci kha leh, min hong gensia kha leh na lungtang na ding. Bang hang hiam cih leh nang awmdal nei lo hi ve cin. Awmdal na neih leh bangmah nat nading lo, na lungta yiya khong, mi hong gen khong tawh lungkiat nading le na sak nading zong om lo. Bang hang hiam cih leh nang siklukhu nei, awmdal nei, Kha Siangtho nei lai. Tua namsau banga tua hong pai thaltangte na satkhiat theih nadingah tua lang nih hiam namsau pen Topa in ah ei teng pia khin hi lai. Tua manin ah tuni in ah nang a dingin ah a kisam khempeuh Topa in pia khin, bang hih zo lo na hiam cih thu ahi ve. Tua manin ah tua lum cih pen Topa in hong pia. Tua lum i cih pen a Roma galkapte in ah a kidal nading uh, thal khong tak ciang a, teipi khong pai tak ciang tawh a kidal nading a kizang ahi ve. Shield ci maw Mangten. Salan lian 3 tang 3na tak ciang 18 tang 2na bang na gen hiam cih leh, God is our shield. Pasian pen eite kidalna hi. Amen. Tuni in ah mi hong cihna khong, mi hong gensiatna khong pen nang thuak kei kai kei in ah, na thuak zawh kei leh tua Pasian i lum a nei nai lo na hi. Pasian i lum nei lecin nang bang thuak se ding? Na zong na sa lo ding. Tuni in ah na sa cihte pawl pen bang, na sa i cih lai teng bang hiam cih leh tua Pasian i lum a nei nai lo hi hang ci-in ah tang gen ahi. Mi tawh kilem lohna i neih lai teng pen, mi tawh kilem nai lohna na neih leh tua Pasian i hong kepna lum, hong dalna lum pen nang a nei nai lo hi a. Tua manin ah upna nei inla, tua upna tawh tua na thahat lohna khempeuh pen Topa in ah hong kep nadingin ah tuni in ah tua lum zang in ci-in ah hi takah hong gen ahi hi. A nihna bang hiam cih leh lukhu. Denai gen mah bangin ah lukhu. Tuni in ah na lungtang na ka lai tua teng cih pen ka lung na lua, ka khuak mah men thuak zo kei, ka lutang na na cih tak ciang bang hiam cih leh tua lukhu, tua siklukhu Topa hong piak kidal nading pen nang nei lo na hi. Mate, Roma galkapte in ah tua helmet ci-in ah amau hih lukhu pen a khukna pen bang hang hiam cih leh, hih lu i cih pen sensitive mahmah maw. Hong kisukha leh a kisi ziau ding. Sik bang tawh deihtak hong kisat ahi kei leh, tem tawh ahi kei zongin ah, ciang mah tawh zong i lu khong khak, i dek khong pan kisat leh a kisi ding ahi ciangin ah. Tua manin ah i sih loh nading i kidalna hi in ah, tuni in ah tua kidalna nang na nei hiam? Na lu kidalna na nei hiam? Mi tampi takte in lu kidalna nei lo. Tuni in ah kiheh, i lungtom cih khong tak ciangin ah tua hong cih i thuak zo lo cih khong, ka lu na lua, ka khuak sungah thuak zo keng cihte khong pen bang Pasian hong piak tua lukhu nei lo i hih manin ah tua khempeuh a kithuak zo lo hi in ah. Our thought must be focused on the salvation that God has secured for us. Topa hong gupkhiatna nang nei lecin na khempeuh pan a nang kidal zo ding na hi. Tuni in ah Pasian a hi cih na theih kei leh pen nang mi a kisa na hih ciang a, mi hong gen bangbang a nang le nang kisa na hi. Amen. Tuni in ah mi khat in ah nang pen bel pil kei teh, ei zongin ah buaih ngah kei teh hong cih pen nang na na sak leh Pasian i hehpihna, Pasian i gupkhiatna nang ngah nai lo na hi. Bang hang hiam cih leh Pasian in nang nei khin hi ven. Pasian i neih kana leitungah a nuam zaw khat zong om lo ding ahih manin ah, tuni in ah Pasian neih khit ahih mah bangin ah mi hong cih khong tawh na lung a kiat leh bel tua Pasian hong piak gupkhiatna, Pasian hong piak tua kidalnate nei nai lo hi teh ci-in ah hi tak gen ahi hi. Thessalonica khatna tang 5 le tang 8na sungah eite ngaihsutna ah eite adingin Pasian in lungmuanna hong piak hotkhiatna tungah lunglut takin hih hotkhiatna in mawh bang loin tawntung nuntakna ah a sawt lo hunah hong kilangkhia ta ding ci-in lametna i nei hi ci-in ah hi takah gen ahi hi. Tua mah hih gupkhiatna neite in ah lametna nei. Hih gupkhiatna neite Topa in ah dal hi. Tua mah tuni in ah tua dalna, Topa i dalna, Topa i kepna na neih nai kei leh, mi hong cihna khong pan a na na sak mahmah lai leh, mi hong gensiatna pan na na sak lai leh pen tua gupkhiatna pen Topa hong dalna hi a, tua kidalna pen a nei nai lo hi teh ci-in ah hi takah hong gen ahi hi. Tua mah tuni in ah i ngaihsut mahmah ding a bang hiam cih leh, Topa in ah eite na khempeuh hong pia khin. Hi takah bang pia lai hiam cih leh, kha namsau ci. Kha namsau cih tak ciangah tem hi mawk ahi ve. Tua tem i cih pen nidang a a bawl uh tak mita lang bang pha in ah tua pen a lang nih in ah hiam hi ci ve, tua Zawmahte i zat pen maw. Tua in ah galte i hong simna pan ah a kidal theih nading. Tua khit tak ciangah galte khong pai leh zong deng in ah a galte a thah theih nading a amau a bawl hi in ah. Tua pen Paul in ah tua gentehna na zang a, Topa Pasian i kammal zong pen tua kha namsau mah bangin ah lang nih hiam hi ci-in ah hi tang gen a. Tuni in ah na kidal theih nading, tuni in ah mi hong gen khong, mi hong attack, mi hong bawlsiatna khong na kidal theih nading in ah kha namsau Topa in ah nang pia hi ve. Tuni in ah nang kidal lo maw? Na na sak leh a kidal lo na hi ve. Haksa na sak leh tua a kidal nai lo na hi ve. Tua mah tuni in ah tua na sa ngaungau, mi hong cihna khong, mi hong bawlsiatna khong na sa ngaungau na hih leh Pasian i hong piak kha namsau zang nai lo. Pasian thu taktak tuni in ah sim nai lo na hih leh bel, mi hong gensiatnate nang tua lang nih hiam tem tawh a sat zo nai lo na hih ciangin ah tuni in ah nang le nang kitheih kul. Tuni in ah Pasian piak galvante tuni in ah ka zang nai hiam? Tuni in ah ka silh nai hiam? Den a i gensa mah bangin ah lukhu na khu nai hiam? Na lutang a na na lai hiam? Ka lungsim na lua cih khong na neih lai leh bel tua kha namsau ahi zongin ah Pasian thutak gupkhiatna, Pasian i hong piak letsong nei nai lo na hih manin ah nang na sa hi. Tua manin ah tua kituamna, Pasian thu sungah om in ah Pasian i hong piak kidalnate na neih taktak leh nang thuak zo ding hi teh. Pasian in ah eite na tampi tak hong pia. Pasian tawh i kipawl theih nadingin ah, Pasian lamah i pan theih nading, i kidal theih nading, i do nading nate hong pia. Tuni in ah na zat leh nang nuntakna phattuamna le lawhcinna nei ding hi teh cih pen hi takah hong gen ahi hi. The unifying ingredients, kipawl theih nadingin ah a kisam nate pen bang hiam cih leh praying. Kha Siangtho tawh kopin a tawntungin Pasian kiangah na kisapna khempeuh uh ngenin na thum unla ci ve. Efesa lian 6, 18 pan 20na sungah i kisap khempeuh, mi tawh i kipawl theih nading hi zongin, Pasian galkap i hih mah bangin i galkappihte tawh i kipawl theih nading, thu khat a i luan theih nading hih ingredient a kisamnate pen bang hiam cih leh thum unla thu ngen un. Tatsat loin Pasian mi khempeuh adingin thu na ngetsak un ci ve. Thu ka hilh theih hun ding ciangin lungdamna thusim hangtakin ka hilhkhiat theih nadingin Pasian in ka thugen ding hong hilh nadingin kei adingin zong thu na ngetsak ta un. I pawlpi sungah i siate ading khong, pawlpi upate ading zong thu ngetsak ding, thu khong hoihtak a gen theih nading uh, thugen siam theih nading ngetsak ding. Pasian thu genin tangmi ka sepna hang mahin sikkhau hihna thuakin thongkia ka hih manin ka hilh dingin a kilawm bangin hangtakin ka gen ngam nadingin thu hong ngetsak un ci-a Paul in ah na gen ahi. Paul pen bangci sikkhau tawh kikhih, Roma galkap, Roma kumpite in man a om mah taleh aman hangtaka a gen theih nadingin ah pawlpi mite, Pasian mite kiangah a gualzawh theih nading, Pasian thu hoihtak a gen theih nading, tua lungdamna thu, Pasian hong buakkhiat sisan, Pasian i dikna thute a gen theih nadingin ah Paul in ah thu hong ngetsak un ci-in ah hi takah na gen ahi hi. Tua manin ah eite zong khat le khat thu kingetsak kul. Thungetna cih pen kisam mahmah hi. Thungetna i cih tak ciangin Khangtang Thu nihna 20, 18 sung bang na gen hiam cih leh, Jehoshaphat in gal a do kuan in a mite Pasian mai-ah khukdinin thu ngensak hi. Kha lamah zong i thanem thei, kha lamah zong haksatna i neihna ah thungetna in ah thakhauhna hong pia thei. Cih tak ciang haksatna cih tak ciang khatvei tak ciang haksatna cih zong hi lo. I tuah thute i zawh theih nading a thungetna kisam mahmah. Kha galdona i neih tak ciangin ah tua ei i galkap mangpa tawh i connection i neih kul ahih manin ah tua i kizopna pen bang thungetna hi ci-in ah hi takah gen hi. Leitung ah haksatna tuamtuamte i neih tak ciangin zong Pasian i huhna, Pasian in ah i hih dan ding gen nading zong tua thungetna mah kisam hi ci-in ah gen ahi hi. Paul in ah hih thungetna tawh kisai in ah nam thum hong gen a, a nam khatna bang na gen hiam cih leh koi bangin thu ngen ding ci-in ah hong gen a, a nihna ah i thungetna in kuate hu hiam ci-in ah hong gen a, a thumna ah a tuam vilvel thungetna ci-in ah hi takah na gen a. Koi bangin a thu ngen ding cih tak ciangin ah a tawntungin a nget ding ci-in ah hi takah gen ahi hi. Kha Siangtho ngen in ah Kha Siangtho hong lamlah theih nadingin ah thu ngen ding. Tua khit tak ciangin ah i thungetna in kuate huh hiam cih tak ciangin ah eite in mi siangthote ading kiniamkhiat takin i thumsak ding hi ci-in ah hong gen ahi hi. Tua manin ah i lawm i gualte, na kilem lohpihte a om leh zong tuni-in ah thu ngetsak in. Nang mi tungah a mawhna na maisak zawh nai kei leh zong thu ngen in. Thungetna in ah na khempeuh hong kiphelsak ding hi. Thu na nget tak ciangin ah a tuam vilvel thungetna a kisamte ding hong ngen in. Nang ading zong ngen inla, lungdamna thu tangko dingin sapna a ngahte in a diakdiakin lungdamna thu, thu um mite in hangsan takin gen ding kisam hi ci. Eite in ah lungdamna thu a ngah khin mi vive i hih manin ah siate hi ta leh, layman-te hi ta leh, pawlpi mite khempeuh in ah tua lungdamna thu, Pasian i lungdamna thu pen mi khempeuh in ah zak theih nading i gen ding ahih manin ah tua i gen theih nadingin ah hangsan takin i gen theih nadingin ah tua den hong piak Pasian i galvante silh in ah mate Pasian adingin ah galkap hoihte i hih theih nadingin ah tuni-in ah thungetna pen kisam hi ci-in ah i thang gen ahi. Daihna i ngah nadingin ah hanciam kul hi. Bang hang hiam cih leh i gal teng khempeuh i zawh khit tak ciangin ah daihna hong pai pan ni. Mate leitungah tuni-in ah galdona vive ahih manin ah Pasian in hong gen ahi galvan teng khempeuh i zat leh a tawpna tak ciangin ah i gal teng veng ding a, Jesu hong pai tak ciangin ah daihna tawh, Pasian tawh, lungdamna tawh i galte bei ding a, a tawntungin ah Pasian tawh eite nungta khawm in ah Pasian phat khawm in ah i galte veng tawntung ding hi ci-in ah tuni-in ah Paul in ah hong kamciam ahi hi. Tuni-in ah innkuan sung ahi zongin ah unau sanggam sungah gal le sa bangin ah i ki-etna, gal le sa bangin i omnate a om leh tuni-in ah Jesu i sisan a nei khin i hih manin ah tua Jesu sisan in ah hong phel thei hi. Tua Jesu i sisan a sang taktakte dingin ah tua mawhna khempeuh kimaisak thei hi. Tua gospel kilemna a neite a dingin ah mawhna khempeuh kimaisak thei hi. Tua manin ah tuni-in ah tua i galkap mangpa Jesu in piak nuntakna, gupkhiatna a sangte dingin ah na khempeuh ol hi. Bang hang hiam cih leh tua Jesu in ah galvan khempeuh hong pia a, i lungtang natna om khak leh zong tua galvante i neih manin ah tua galte i thangsiatna, galte i hong dona in ah i lutang kha zo lo ding a, lungtang natna le khasiatna zong om lo ding hi. I awmdal nei khin ahih manin ah i lungsim nop lohna le i lungsim natna om leh zong tuni-in ah tua awmdal bulh lecin nidangin ah na lungsim natnate zong tuni-in ah kidal zo ding hi teh. Tua manin ah kidalna khempeuh na neih nak leh tuni-in ah lungsim natna le mi tungah huatna, mi tungah lungkim lohna khempeuh pen hong tu zo lo ding. Bang hang hiam cih leh nang kidalna nei khin ahih manin ah tua Pasian hong piak gospel pen leitung mun tuamtuam ah minam tuamtuam tungah nang a gen zo ding hi teh. A masa in ah na kim na pam na unau sanggamte na gal khempeuh tuate tungah kihenna, kimatnate na neih leh tua teng khempeuh gualzawh sawm masa inla Pasian adingin ah hangsan takin ah mailamah semkhawm ni. Pasian in ah eite kipawlkhopna hangin ah gualzawhna hong pia pan ding ahih manin ah Jesu hangin ah eite kipawl thei, Jesu in ah ki-itna a khah semsem thei dingin ah Topa in i vekpi tungah thupha hong pia ciat ta hen. Amen.